Ahora esos pelados quieren que me traigan el balón en el campo. Ahora esos pelados me dan hablando. Ahora viene Lucas a quitarme el balón. ¡Lucas! Anda, me dejaron quitar el balón. Y ese balón que es de Lucas, yo no sé. Me voy a cuidar el balón. Oye, esos pelados me mirarán a ver. Abuelita, cuídeme el balón. No, hombre, yo no me voy a meter más en problemas a cuidar ningún balón más. Ahora viene Lucas y me lo quita. No, es que él es el dueño. ¡Oh, my God! ¡Lucas, no, Lucas! ¡Hey, Lucas, me dejaron cuidando ese balón! Yeah. ¡Lucas, no lo lleves! Que me... No hay problema, me voy a meter yo ahora para quitarle el balón. ¡Lucas! ¡Lucas, no lo lleves! Ahora sí, linda, pues. Ahora el culo de problema me voy a meter yo con esos peditos de Lucas. Ese es problemático, se llevó el balón. Oye, ese Lucas es cosa seria, como si fuera el balón de él. Oye, yo le voy a decir ese pedito. Ahí vino un perro que se llama Lucas, que el balón dijo que era de él y se lo llevó. Ay, mira para ese balón. Yo mejor me voy. Ahora ese peladito me va a pedir el balón. Yo tengo plata para pagar ese balón. Ay, mira, ese perro si es atrevido se llevó el balón. Hombre, yo me meto en unos dos problemas y lío. Por estar de buena, como da. Ahora el Lucas, mira, ni por esta Lucas. ¡Diablos, señorita! Yo me voy a esconder, allá viene el peladito. No, me voy a esconder. Yo cambiar de un mal, ahora vine a coger para esa cancha. ¿Y qué haces ahí? ¿Ah? ¿Qué haces ahí? Oye, cállate, que me lo estoy comiendo un peladito que me dio a cuidar un balón y el balón se lo llevó Lucas. ¿Quién es Lucas? ¿Se hace ella que es una persona?